hajatan pernikahan yang digelar di area persawahan di Sampang, Jawa Timur diterjang angin kencang disertai hujan deras. Mempelai pengantin bersama tamu undangan panik berlarian meninggalkan lokasi hajatan saat angin kencang menyapu lokasi pernikahan. Akibatnya tenda dan dekorasi pernikahan porak-poranda. BPBD Sampang mengimbau masyarakat agar selalu waspada dan berhati-hati saat beraktivitas di luar ruangan, mengingat cuaca ekstrim bisa terjadi sewaktu-waktu. Informasi berikutnya, diduga korsleting listrik, sebuah rumah di Kabupaten Madiun, Jawa Timur terbakar. Kobaran api yang membesar membuat warga sekitar panik. Dugaan awal, penghuni rumah sedang menyalakan peralatan elektronik dan membuat korsleting listrik. 2 unit mobil damkar Kabupaten Madiun diterjunkan untuk memadamkan api. Sekitar 1 jam kemudian, api padam. Tidak ada korban jiwa karena 3 penghuni rumah menyelamatkan diri saat kebakaran terjadi.